Belai hambai chini media rokno. Actually, miya chini Nobo Sodar Para o chini Tipra Mothani chini pre-schedule program, jeta chwng nokhla soba khailai tongmani jorao, prai 9:30, 9:45. Omtwi jorao kaisa, mane belai obo tamoni sanai bono uanama singsa gotona oro goti thangkha. Kaisa bom, hat, mane yakni bom, mane pre-plan khaino bom khitar kha oro. Khe chini ekdom bisi gani o jaga o chini Da Mongolni nogo miya meeting khai tongma jora o no kisu bo borok rok local ni duskriti hinwi chwng sai mano aborokno. Oborokno chwng hoitoba chini sondeho tongo. Hwnkhe oborok miya phai yango phai oro khitar phaikha. Khitar mani yagulo oro direct sok pailiya. Kaisa buphang nangwi yak kisa kiphilwi per kha o jaga o. Hwnkhe obo horo amchini lukurok praino khorang khna paikha obo. Mane birat ekta tamni sanai bono atongko sristi wng thangkha. Hwnkhe omo hai kheno actually sana thangkha hwnkhe chini o Jompui Jola o prai 10-12 din romwi kuno na kuno gotona wngwi tongo. Kuno na kuno amoni kisu din swkang norok khna khna IGGL ni dagai wngkha. Amoni swkang khna kha party office, chini party office Ratanpur o swbaijak kha. Flex banner swbaijago. Hwnkhe omo sana thangkhe local ni kisu duskriti rok, local ni kisu politically omo influences tongo o jaga o, chwng sai mano. Hwnkhe borok tabuk tamo nai hwnkhe chini amchai rogo norok joto nukha, newspaper o bo nukha. O Takarjala o kaisa shanti poribesh no oshanti khainani bagwi mane sompurno chesta khai tongo bo. Omo phatarni borok twi phaio. Miya bo same gotona khaino salo phatarni borok tubuwi oni mondol president phatarni borok tubuwi amchai amchai thangwi gurio. Kuno meeting misil kwrwi kintu. Guriwi tamo khai ekta area o ekta tamo sanai bono saimiya tam instigation khai tongo bo. Hwnkhe omo hai khaino sari hor khe gotona wngo. Hwnkhe omo sompurno babe omo political chokranto. Ebong obo chwng kintu kwbangma jora chwng police no complain khaijak. Kintu police tabuk bo kaham khe tabuk identify khaimaya kho, romwi maya kintu. Hwnkhe omo hai ekta bor kotor kotor incident wngwi thango. Tabuk sab jora kaisa phano police arrest mane khai manya kho. Hwnkhe kintu chini mananiya mukhyamantri sai tongo, protek bar no sai tongo je omtwi borok no chwng yakar glak, sara hobe na kauke, ha? Sobaike punishment dewa hobe. Kintu tini oro series of incident wng tong phano ang tabuk rajya sorkar ni kuno ekta statement nukya kho. Jephuru BJP ni party office sokjak aphuru simi bini sara hobe na phainai. Kintu BJP bade bo Tripura o tei party, political party tong bole. Nwng bini khe party office swbaijaknai hai da. Tini oro je bum khitar mani, obo tini borok bwskang kwrwi wng si bole. Borok ni bwskang jodi nangwi khe omo borok to thwikha mo. It parkel oro pura ekdom tam hai bono rod bebak no ekdom dajak no nuk khna. Omo chini Da Mongol ni aro meeting khai tongmani, mo hwnkhe to a gana ni nok. Hwnkhe borok khitar mani no buphango nangwi, borok ayango kwlai thangwi, omo tei kwlai thangwi ayang per khe ta ekdom. 9:30 to 9:45. Aphuru chini meeting choli ekdom paidrop. A jorao no omo hai incident wngkha ta. Na, khoti to tamo, khoti to wngliya, tobe khe bo omo ayang khitar mani kwlai thangwi, ayang tola o kwlai kha. Hwnkhe hai phano o ongkorogo, nok rogo, tamni sanai bono tar kata rok, hwnkhe nini teibo it gura rok, jal tabis rok, gana borok tongkha hwnkhe ekdom mane sure incident wngkha mo. Omo hai ta. Sondeho hai khe kebo norok kunu doubt omo hai rok to tong sini. Naidi actually srai srai ma sao. Chini Tipra Mothani party o, chini Tipra Mothani je miya program o phai bumri phai omo emon jaga buya, je jaga ekdom town kwcharo buya, omo para bising se ekdom. Omo Nobo Sodar para ekdom main road bo hakchal, ekdom para bisingo. Hwnkhe oro Tipra Mothani je program o je nokhla soba o bum khitar phai maneno, chwng sai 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 mano actually obo politically babe no khaijago. Ani mote khe sabo BJP ni kisu duskriti rok borok rok, omorok khai tongo borok oro. Obo sudu oro simi ya borok. O adin je gotona mani a cherai rok, a je BJP ni a je cadre. Chwng sai mano paanch soi jona ta borok daily guri o. Oro no AS gari tongo. O gari twi twi guri o borok. Abo police no chwng inform khaijak. Ebong o bastob tini phungo borok oroni 8ta, 8:30 o borok oroni ongkharwi thango je party office ni. Obo chini thani joto information tongo. Obo tongo, chini jotono gari number jotono tongo. Ebong police ni thani bo kaham knowledge tongo bo. Chwng rutugwi tongo a gari no bo taisa bahai khe tamo wng hwnwi. Kintu chwng srai srai sai manwi tongo bo BJP ni kisu gunda bahini rok protek din obo chokranto khai tongo. Ar takhe incident, borok miya horo haini hai teisa horo phai chini cherok borok chini supporter no koijon no bui kintu kwlangwi thangkha borok. Chwng obo thwngwi FIR bo khainai chwng, chwng saimano ar even chini bukhuk khoroksa 9:30 digi o, o pukhiri to, Nobosodar ni tola pukhiri o borok nukjak. Soi jona borok nukjak, borok mask thopjak, borokno swngwi kok swngkha aphuru kintu borok chwng tok koknai hinwi sapho. Hwnkhe omo somporno chwng saimanwi tongo, chini Jompui Takarjala no osanto khainani bagwi omo political bai chokranto. Norok khna khna manoniya Bikas Montri tamo sai tongba? Bo to srai sai tongo. Manoniya Mukhyamantri ni bwskang sai tongo bo protirud, protisud, protibad, protirud, protisud, ha? Mo sompurno saimanwi tongo, mo borokni chokranto hai se. Mo sompurno high level ni chokranto je Takarjala je santo wngwi tongmano osanti khainani bagwi ekta chesta choli tongo. Ang mono sana muchungo jeswk phano borok khaitung, o Takarjala borok kunu lori manglak, o constituency aka sara Tripura bo jeswk phano violence khaidi borok kunu phano lori manglak Tipra Mothano hai se. Chini bubagra tongsak porjonto chwng kunu khaibai chwng sai saimanwi tongo hai se. Khorok bwswk bujak kha? Miya khoroktham moto parao hawi bukha omo hai khe chwng khobor mankha, o duskritirokno chwng nai tongo, chwng FIR khainai, chini thani joto information tongo, borok boro thang, boro phai, chwng hoitoba media o saliya, chini thani bumung tongo hai se. Hambai. Nong nukhungo je bum khiklai paimani koita digi rok wngkha, bo bodol ni wngwi khita paikha na, tamo wngwi khita kha no borok? Norok meeting rok da khlai tong? Puila no media rokno hambai ma rwo, tamo hwnmani miya kaisa sini abo Jompui VC bai kaisa kwrwngjak sini abo 2 nong ward Nobosodar para. Chwng kaisa uthan soba ani nokhla no khlai tongmani jora o motamoti painai digini thangkha. Prai 9:30, 9:45 a somoio. Sarikni. Sarikni horni ta. A somoio no achomsa painai digini thangkha tai thaini thaitam kok sai sakhe paikha sabhapatini kok. Parani kamini borokno sabhapati bujogwi tong ta. Tabukno cholo tam khe tongnai, tam bo tingnai am hai. A somoino achomsa otango khlaiwi bum pekhak rikha. Hingke puila khe baji se hinwi tongo. Olo naini emne dunia kwlwi bai mani haino o nok rogo haino tar kata uri bai mani, jalta besi uri bai mani, haino budul budul rok mama khe ta o patni rapjak. I omo hai rok man bai kha. Ya kirma sincha wngkha, aswk obostha wngkha. Ani nokhla o borok kuplung, prai 100 jona hai borok ani nokhla o. Aswk khe bango, jotono hai tong choli bai khe ta, khunu nathong hai rok wng bai khe baksa. Norok khe Tipra Mothani khe na? Chwng khe to Tipra Motha khlaio. Ta khe. Nini mung khe? Ani mung Mongol Debbarma. Koi number ward wng mo? Chini bo 2 nong ward.